Hai dolok nongno hanya hai te salam sekira ani ketal video gai norok bahai tongbai ang khakayo kahamno tongmanya nai kai ani je subscriber rongo sanamo songo ani video no nai tongbodi narok jotono payasak kai ang tongo elbin bo hingkai binama ang samungo tangjak hingkai ang bai tong khata kai ang go na jisini iri singjak se hingke pongo songmani kisa sengka hingkai amaso meeting thana nango hninge thangkata engo meeting ni phainai singna hingke ang taktam khaitong khnai di ko fulkopi te alu rawi tongo ikomo binongno kisa video khaine phungan hninge video sunaman hninge samai to khata Ge hati bu na to di babu bu na to di ge aku mudo fulkopi kopi ke jatuh kesak kita tama ba tomutu kamu tuh alu ke thogroi songchanai taka pidi khumrok taka pidi atu saka biba to kha tagu ke pias rawi nyai kita hungkai moso pias rawi nyai jotono tiar khaina kang kita ke songchanai akran rok kari khetini hingkai tomato te alu fulkopi ningsinai momono thogroi nai taham kai songoi sesinai ta ang norong no kaisa mani phungan sinoro khasing romani hingke bodi tam ang megi sawinai paper no tini ko tondo manta amchi pura mangso jeon mangso pa naska mishrum phayana aski mishrum jamung la jak naini di ko mishrum naini di aske mangso pa nasak phayana aski nala ko ora taw hor wonye bathar khipsini mong ma aske di tamsi thawjak salai baro kunsi grai thawbo nangjak grai kunbo grai gayangan karai bo tungui tongkha hingkai thogre Chini Tabuk sabo bo bike ba asuk bong ko chalokla komo hake sangai nyakha umka gana ogula ping sinaita kete samai rong ba ke hanu kete samai rong ba ke hanu gaya mon gana okhai omor roi orange color no tai kakrang no roi khetak na hinda kata lebe sakna gay na yabo kabo bulu kosom da na yabo no tamno kemo gile kete chaicho me kha je kap kha bin baba yang bisan romon wa kha thangmani ri thare chini blanket chui rakha satong tauk je amsung tongoi tongo ektan pore ngatai tuing sinoro totan bu phangmang singke ba ke mo guru tung thangge yang satong naya sung thanake kayang budula shui rakha tamar tei thung ka sana tei thung ka ta ko tei thung ka ta na hi Rashitra tei ta thung ni ka khumna thok jati kha bo gontu koton nun tu bika fimen te nai thok ba rasaka amona thok sakha pharok khaising tongla sa pharok khai boraka awa bore hingke non de khamta awa horon batam sarai rok do phui talang khaisi do tam phak ngai to kha o baini ro haman pore ota omong ke er suka pora bising masang se goi male thang suka ko ta er suka bui khoke te kha saba nang khogi talang khana ta khoke te nang khogi talang khana ha dar je goshi di nang khogi talang khana abong ro btong gom khom omke Christmas khom da hana omkha pruse bubar barpu nahari umma askilo kha
Mày đi. Bà Chini yang kutu sang itu kayak hai. Christmas zaro bati boni Christmas kum. Ani mu nyai kena na ku kole nyai kena box head lek. Shindon zamro so chimen kasih saka mu taja kerai ini. Orang karai mang bisi mu song jago sih. Itu kesagin karai aku song jali ya. Kamu kan lagi pro, rentong pro song mana karai. Abo kerja pro kopi, ke apa ini nanggo. Lagi mau kalau pro ke apa ke pro kopi tu jare. Tabung ke pro kopi tu biar aku sorry, atau biar bah ke pro kopi tu pro kai. Yang gua kombi buat datang koni kolna thane misal kere ngi jongko ba tam phone nya nya mase biya korma sa habja wa song bisingo kitchen bagi sik zakam da hna no khnan bagi pura reading zaka ba okota biya shirpra dong zak sik zakam kitchen bagi hinke de ba kiring ai biya nai phana biya sake aw hamjuk thangman je pen selai kabi ma da hom tapung sik zakam ko kombi buat kolna phai mase babar jai thangma kya Baba hogiri kena kisah sekarang tong hayang kecotun bolong kai tong makia. Desro bufuru masana pia tongga dong ar pia. Ngaji sih andar setai jong tahu go. Ta andar serak tuh sekere. Andar sosalanyan heda. Boleh pia. Iya roh. Wah bisung habzak ta tangkereng di do. Har simi kasha. Yang tai dong sido. Sabro kai ton kai thayo ta bobo mo ke tamo baro ma sedang kasi du thai kya jol dupa no yang ro ke baksa bong barok se hena ko tam se kamu poki thangkang tai tam nan na chok mi to khako je sindo berenya phajak rokong kai masa onai ta je singjana samoyo sokpai jak rokong kai bukono meren khirang maran kha straman 저거 해서 좀 무섭다. 그것도 쓰자 그냥 미스 세배카. 그것도 샤망 셰스. 옛날에 정말 스쿨 탕자. 너 그때 샤망 너가 똑같다. 옛날에 정말 스쿨 탕바. 그때 샤망 너가 매래마. 옛날에 정말 스쿨로 ABC로 뻔한 탕자. 버리야. 능 버려야 돼 뭐. 아가동 앙바바리 등에 정포 나냐 레기나 밝게 따복 거 나리 바 앙바바리 가이부 아스키는 바 코너 간저랑 바이 마라 카하다 바바 시대양 밝게나 에럼 그때 이틀 또 바다고 군 사람 것도 그래야 봐 헤 아스키를 바다겠죠 하지 거 하다 등도 거 뜨자 뜨이 봐야 막 등대 Chini Naikwra Tabuk, tak lagi Thai tiga pun. Asyik bosan ni pare anjay orang mangsi orang Naikwra Tabuk Thai juga. Hah? Tamu? Oh, tega siang kau nak cakap kata kadi. Nak cakap, tak lagi Thai juga Chini Naikwra. Ambo tu Thai ni nyo. Tai sekarang Thai mana ke bangma, engkau yang kau Naikwra, ugo kata mandar kusubu. Tadi no kora wono ke kiu engkau mau Thai bahajan mau saya aku tak sejarah mandar payusi ni engkau balik ke bolongan bagi. Oh Naikwra baham tu nyo, pang ni nyo, anjay orang mau sih. Ambo, cikon, engkau nari jong. Batai kora. Macam kata? Birthday cake. Hinda adi no pakai birthday kaya dah heda? Hacing mutung ton kile sana matokri.
Elbin amado ringmang. Oh hinze yang masih ker kabe joka. Lang tas ha. Này cái đi. Mi nama ringmang yang masih kap ke. 파지야, 근데 돈이리안 파래. 파야고 어떠니 나마. 사람들 타나요? 가면 저가. 사람들 타나요? 하게. 봐. 묵듯이 파야가 까불 정들. 루티가 간데 이렇게 엘비노. 사람들 타는 까불. 그게 진동으로 서자글로 불렀을래. 너 설거나 바닥에. 하? 신도 마샬이다. saya. Hindi ito na rin. Satong to belasa. Hari ke pigo ngo bazak di. Tao pigo ngo bawo oi. Thang lai sin na seung. Elbin buranga to na rin ni. Satong stong jo kha. Tai to kuman kun ma ba thaya. Peo ko ka bu jong ba. Sinok di baro ati sengan thomas seng le ko. Heda. Ang bin dara kharani khoran khana har ta kha. Ang ban thai dong la stin. Bolong to she thang la jong sel tabuk. Bolong kre ke sara si chini nok. Kai bolong ni yang nok ka kai sorok malai kita. Rom di kaham kai. Ber kaham rom di tham bo na si. Ai cái là sạm đi cái tao nó cao bây giờ cả sơ cái từ sơ cái ta ba cái nó không là nhẹ mua ra mà ba cái nó không là nhẹ Tabuk bông này thằng nào làm mau thế hoa chân nó buồn habo này nhảy làm bon khai giặc này đi co bây giờ tao ba cái thằng này cha ba cái thằng này chứ Tabuk sự ta bên tiếp phải là gì chứ mua cái gì vậy cái tao cười cái sao ba thằng quát lại hả đây nhìn đã kharo nhá phải nhìn họ cái đi à kharo ơi cho nó ra phải cái đi nó không cái đi mong nó lấy xe mà thằng này chứ này mong muốn tiếp phải gì đi yang tiếp phải đi yang tiếp cái dari papat dari không gì đi đôi chỉ được bớt rác mua cái gì mà tao mana iya apa nong bagai ta saya berkabar tu kerana saya sambil pamsek kabar cakap mina ama di sini dengan oh hendak yang mana dari hindi basta tele jak dari mina ama dah pakai ah mina ama dah pakai Elbin mina ama tu tekan jak tới chạy cho cô cáp khơi bên nào mà phải đình ra ở đình người ở nhà mà sao? Dạ mà cái biếng thang. Chỗ này bên nào biếng thang này? Biếng thang. Cái. Dạ mà. Con thang phụ. Ngoài rán thang chơi đi. Ga. Nó cả lăng thang cả. Bên đó là xong vậy. Cái cặp cả nhá, bọn nó khúc cái đó họ cả bị bên cả trên nó. Trung mình
Hangkai di boro je sengmani hingke amsukjarano sengka ama meeting ni phaibai akunoi hingkai bahai hingkari gnai sabadi kormo kwcharo baksa kwkhara hingkai haino dalogai sengka hingkai gana golapi bahai hingjaka norok sadi hingkai kwcharo bwsak hingkai bulu kosom wngnai angkha to khebo markhano kwchangjaka ambagai moja rok jotono kaimana kha hingkai dukan ni phaifuru kaju chana bagwi kaju tiphimani kaisa norok tithokjak sadi angkha thokjago kaju no agi furu phano school ni jora phano markhano paisa laio. Hingkai angkhe to kwchangjak chukkano hingkai dulai rok jotono suimana kha swkang furu o kwchang hoi khebolwi yogra custom yawi hinui hingkai chumui nakha hingkai naidi ani kopalo bwskango toban serfuru thok rwjakmani kosom twskagwlui wngwi tongkha hingkai mwkhang yaso bai haino thangbai warmani kwchak kwchak wngwi tongkha. Hingkai ikko naidi ani rignai gana golapi tei kormo blue jotono dalokjak hingkai tei naitokjak comment khai sabaidi norok khe rignai bahai kerok swng ang aswk swng narok bo rwngyago hingkai kwchangmani dulai bo hungjak fataro nobar bo sip sip phaibala oro tamjani wngkha misrom phaimani. Hingkai chwng tabuk hingkai hor bo wngkha ba tubo swngbainani nungkha hingkha tei kisa swngwi thusinai diboro bo thujakya hingkai mukturi phai tongkha kubui kwchango hingkai yaktobo samani ani o je vaccine rwjakfru ni chimiha yaktuk samani kheb kheb bwkhwtwi chakaijak bai kheno ano yaksa o marung no yang tal bo pura pilalasa hingkai tal nukfru no risungo haifano hora chungya ta hingkai tini khe salojaro kwrwini bagwi horokma chungkha hingkai tini ni video swkjaro tei nini chwnai jotono no hammbai.